أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэн адыгэу, мусульмэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мис аргуэру зы пщыхьэщхьэ лъапӏэ дэхэр мыпхуэдэу дызыхуэзыгъэзэжа Аллаху Тэхьэлауэ закъуэм лъагэу лъэщым кӏэух зимыӏэ шыкурышхуэ худощӏыр. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн адыгэу, мусульмэну си къуэш, си шыпхъу лъапӏэхэ. Алыхьым жиӏэмэ, ныщхьэбэ ди мурадщ дытепсэлъыхьыну. Мы зэман бзаджэм мы цӏыху цӏыкӏур хъийм икӏауэ, Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэм щӏэкӏауэ, нэкӏуи напи димыӏэж жыхуиӏэм хуэдэу, зы гъэщӏэгъуэну дыкъызэрызэхэнам ипкъ иткӏэрэ, цӏыхум мусульмэным и хуитыныгъэр зынэсыр, Тхьэм жиӏэмэ, мис мыбыхэм дытепсэлъыхьыну ди мураду аращ. Алыхьым ещӏэрикӏ, ислъамыр къызэрыкӏуэ лъандэрэ, Къурӏэн лъапӏэр къызэрыкӏуэ лъандэрэ, мы дуней хъурейм и кӏуэцӏкӏэрэ цӏыхухэр мыпхуэдизу цӏыхуагъым щикӏа, муслъымэнхэр мыпхуэдизу Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэм щыщӏэкӏа зэман куэди къэхъуауэ къыщӏэкӏынтэкъым. Арщхьэкӏэрэ, мис яужьрей зэманым дыщыхэплъэм и деж икӏи мы дунеягъэ хъуреягъэм и кӏуэцӏкӏэрэ цӏыхухэр псомикӏ хуэмыдэу муслъымэным хуэфэщэн фащэр зэримыӏэжым, муслъымэным хуэфэщэн пщӏэр зэримыӏэжым гу лъыдигъатэу мис апхуэдэу хъуащ. Мы къэхъукъащӏэхэм, мы екӏуэкӏхэм техуауэ. Аращи, мы ди гукъеуэр утыку къитлъхьэну аращ ди мурадыр мы ӏуэхум техуауэ Аллаху Тэхьэлам пэж дыдэу цӏыхур щхьэхуиту дунейм къытриутӏыпщхьэу екъу адэкӏэ жыӏэу щхьэутӏыпщу иутӏыпща. Хьэмэрэ пэж дыдэу цӏыхум сыт щыгъуи, сыт щыгъуэ зэмани зы контроль иӏа. Мис мыбыхэм зэрыхъукӏэрэ нэхъ кӏэщӏурэ дытепсэлъыхьыну ди мураду аращ, инша Аллах. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэн си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аллаху Тэхьэлам япэ дыдэрауэ жытӏэнщи, цӏыхубэр мы дунейм къызэрытригъувэрэ, цӏыхум и дежкӏэ жытӏурэ фӏэкӏа, Тхьэуэ закъуэм къигъэщӏауэ икӏи мы дунеягъэмкӏэрэ, икӏи ахърэтымкӏэрэ Дэ тщӏэу, дэ дымыщӏу, ди нэм илъэгъуауэ, имылъэгъуауэ, ди тхьэкӏумэм зыхихауэ, зыхимыхауэ, щӏэныгъэу зэдгъэщӏауэ, зэдмыгъэщӏауэ, сыт щымыӏэу щыту щытмикӏ, псомикӏ зы контроль зэриӏэр, псомикӏ зы системэ зэриӏэм шэч хэлъыркъым. Икӏи ар цӏыхум, цӏыхубэм и лъэныкъуэкӏэ жытӏэнщи, Тхьэуэ закъуэм Адэм алейхьэссэламыр мы дунейм къызэрытригъувэрэ езым и дей щыщӏэдзауэ, Адэм алейхьэссэламым и дей щыщӏэдзауэ, мис нобэ къэсыхукӏэрэ сыт хуэдэ зэман, сыт хуэдэ илъэс бжыгъэ дэмыкӏауэ щыту щытмикӏ, Тхьэуэ закъуэм цӏыхур щхьэутӏыпщауэ зэи иутӏыпщауэ апхуэдэу щытыркъым. Аллаху Тэхьэлам сыт хуэдэ зэманикӏ еуэ сэ фэхэр дунейм фыкъызтезутӏыпщхьащи, адэкӏэ сэ си ӏуэху фхэлъыжкъым, фэ фи ӏуэхур къысхэлъыжкъым, жиӏэу зы хуитыныгъэ къритауэ мис апхуэдэ дуней, мис апхуэдэ гъащӏэ зэи къэхъуакъым. Адэм алейхьэссэламым и деж щыщӏэдзауэ. Ар апхуэдизу жытӏэнщи. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэри къызэрыхигъэщым хуэдэу, Тхьэуэ закъуэм цӏыхур щхьэутӏыпщауэ зэримыутӏыпщам и нэщэнэу, ар хьэкъыу къигъэлъагъуэу аращ. Тхьэуэ закъуэм Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ бегъымбару, ущиякӏуэу, бегъымбару минрэ минищэрэ мин тӏощӏрэ миниплӏрэ къызэригъэкӏуар Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ белгилыуэ наӏуэу дэхэм къытлъигъэсыжауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращикӏ, мис абы къегъэлъагъуэ Тхьэуэ закъуэм Адэм алейхьэссэламым и дей къыщыщӏэдзауэ нобэ къэсыхукӏэрэ цӏыхуу дунейм къытригъувахэм и дежкӏэрэ щхьэутӏыпщауэ, щхьэхуитыныгъэу дунейм къытриутӏыпщхьауэ зэрыщымытыр. Сыт щыгъуикӏ, сыт щыгъуикӏ Аллаху Тэхьэлам къигъэщӏа псом и дежкӏи, абы къыщинэмыщӏауэ псоми хуэмыдэу цӏыхум и дежкӏэрэ егъэлеяуэ зы контроль ткӏий зэрыщигъэӏам абы шэч хэлъыркъым, инша Аллах. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Тхьэуэ закъуэм зы дини къигъэкӏуаӏым, контроль щымыӏэу, зы хабзэ, зы системэ имыӏэу. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщикӏ, дунейм пэжӏэ зы къэрали щыӏэкъым, зы хабзэ имыӏэу. И дежым и щӏыпӏэм щыпсэу цӏыхухэм псорикӏ щхьэж зэрыхуейм хуэдэу щхьэутӏыпщауэ я щхьэ къизыфӏэфӏыр ялэжьу апхуэдэу зы къэралыгъуи щыӏэркъым. Псалъэм щхьэкӏэрэ, зы лъэпкъи щыӏэркъым, пэжӏэ, езым и кӏуэцӏымкӏэрэ хэт цӏыхухэм, и лъэпкъэгъухэм хабзи бзыпхъи жамыӏэу я щхьэ зи фӏэфӏ ялэжьу, сыт хуэдэ псэукӏэ иӏэу щыту щытмикӏ, зыми къыфӏэмыӏуэхуу, мис апхуэдэуи зы лъэпкъи къэхъуауэ апхуэдэу щытыркъым, плъагъурэ. Аращикӏ, Аллаху Тэхьэлам япэ махуэм щыщӏэдзауэ нобэ къэсыхукӏэрэ икӏи дунейр къэкъутэжыхукӏэрэ къигъэщӏа цӏыхухэм и деж, псом и деж зэрыщыӏэм хуэдэу, дэ дыдежи зы контроль зэрыщигъэӏэм шэч лъэпкъ хэлъыркъым. Шэч лъэпкъ хэлъыркъым. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, яужьрей зэманым Егъэлеяуэ хьэдэгъуэдахэ жыхуэтӏэу, адыгэм хьэдэгъуэдахэ жиӏэмэ, мыхъумыщӏагъэ и лъэныкъуэкӏэрэ, цӏыхум и бзэм къыхуэмыӏуэтэн мыхъумыщӏагъэ жиӏэуращ, цӏыхум и бзэм къыхуэмыӏуэтэн, ущриукӏытэн, узэриукӏытэн, уи щхьэ йомыпэсын мыхъумыщӏагъэ и лъэныкъуэкӏэрэ ӏей дыдэ жиӏэу мис апхуэдэу уеджэ хъунущ, нтӏэ, хьэдэгъуэдахэ щыжиӏэм и деж. Аращикӏ, яужьрей зэманхэм мы дуней хъуреягъым и кӏуэцӏкӏэрэ цӏыхухэм я деж жыпӏэн, абы къыщинэмыщӏа муслъымэнхэм я деж жыпӏэн, абы къыщинэмыщӏа лъэпкъхэм я деж жыпӏэн, ди фӏэщ ар зэрыхъунщи, цӏыхуагъым къемызэгъын, муслъымэнагъым къемызэгъын, лъэпкъ ӏуэхугъуэкӏэрэ къемызэгъын, хабзэ ӏуэхугъуэкӏэ къемызэгъын, нэмыс ӏуэхугъуэкӏэ къемызэгъын жыхуэпӏэу егъэлеяуэ цӏыхур езыр-езырурэ щхьэутӏыпща къызыщыхъужу мы дунейм дыкъытенауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращи, гузэвэгъуэщ мыхэр. Мыхэр гузэвэгъуэщ. Блэкӏа илъэсхэм тхыдэм къызэрыхэщхьэмкӏэрэ, тарихъым къызэрыхэщхэмкӏэрэ, историем къызэрыхэщхьэмкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ лъэпкъхэр, цӏыхухэр, гупхэр игъэунэхъуауэ щӏыжиӏэ мы дуней хъурейм трилъэщӏыкӏыжауэ жыхуиӏэу щхьэусыгъуэ къигъэлъэгъуахэр иджырей зэманым Куэдыр цӏыхубэм ядэтлъагъуу мис апхуэдэу щӏэддзащ. Куэдыр. Лут къэумым хуэдэу. Сэ сщӏэмыгъуэрэ цӏыхум гӏэзаб къызыпыкӏыу, мыхъумыщӏагъэ къызыпыкӏыу, Аллаху Тэхьэлам а щӏыпӏэм, а лъэпкъым, а цӏыхубэм сэ сщӏэмыгъуэрэ гӏэзаб къыщӏриха, гӏэзабыр къыщӏытрилъхьа щхьэусыгъуэ куэд Иджырей зэманым дэхэм длэжьу мис апхуэдэу дыхъужауэ апхуэдэу щытщ. Аращикӏ, мыбы фӏы къыдэкӏуэну жыпӏэмэ, зэи фӏы къыдэмыкӏуэнура, нтӏэ. Тхьэуэ закъуэм сэ жыӏэщӏэ фыкъысхуэхъуну пӏэрэ, фыкъысхуэхъун папщӏэ жиӏэу, дыкъыздытригъува мис мы дунейм Тхьэуэ закъуэм и лъабжьэм дыщӏэкӏыу щӏэддзащ. Тхьэуэ закъуэм жыӏэщӏэ дыхуэмыхъужу, Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэм дыщӏэкӏыу щӏэддзащ. Аращикӏ, Тхьэуэ закъуэм и лъабжьэм щыщӏэкӏым и деж цӏыхум Тхьэуэ закъуэм фӏы къарипэсыркъым, плъагъурэ. Фӏым хуигъазэхэркъым. Аращикӏ, уеблэмэ иджыри фӏыуэ дызэтреӏыгъэ Тхьэуэ закъуэм, фӏыуэ дызэтреӏыгъэ. Сыт и щхьэусыгъуэр жыпӏэмэ, лажьэ зимыӏэхэращ, мы хьэйуанатхэращ, зи бзэ мыпсалъэхэращ, акъылкӏэ ныкъусанхэращ, нтӏэ. Фӏэкӏа Аллаху Тэхьэлам и хьэзабыр, тобэ ярэби, дэхэм къызэрытлъэӏэсрэ къызэрытлъысрэ куэд щӏауэ къыщӏэкӏынт, нтӏэ. Дэ адыгэмикӏ ар псалъэжьуи диӏэ. Аллаху Тэхьэлар, нтӏэ, зэрытэмакъкӏыхьым теухуауэ, зэрытэмакъкӏыхьым теухуауэ. Аращикӏ, арщхьэкӏэрэ игъуэ щынэсам и дежикӏ, игъуэ щынэсам и дежикӏ, Тхьэуэ закъуэм дэхэм къыдита ӏэмалыр фӏы и лъэныкъуэкӏэрэ къэдмыгъэсэбэпурэ, Тхьэуэ закъуэм и сабырнагъэм дебакъуэурэ, зыкъэдмыщӏэжурэ дыщыщытым и деж зэ мыхъумикӏ зэ Тхьэуэ лъапӏэм и гьэзабыр, и губжьыр къызэрытлъэӏэсынумикӏ шэч къытедвмыгъэхьэр. Шэч къытедвмыгъэхьэр. Аращикӏ, Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэм дыщӏэкӏауэ мис апхуэдэу дыхъуащ иджырей зэманым. Икъукӏэ дыщӏэкӏа. Тхьэуэ закъуэм жыӏэщӏэ дыхуэхъужыркъым. Аллаху Тэхьэлам дэхэр езым дыхуэпщылӏыну, езым папщӏэкӏэрэ мы дунейм фӏы щыдлэжьыну дыкъызытригъэува мы дунейм и кӏуэцӏкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэм дыщӏэкӏауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращикӏ, абы фӏы къыдэкӏуэну жытӏэмэ, иджыри зэ жытӏэнщи, уэллахьи фӏы къыдэмыкӏуэну. Тхьэуэ закъуэм зэ мыхъумикӏ зэ зыкъыдигъэщӏэжыну пщӏэрэ, ауэ а зыкъыщытщӏэжам и деж дыгувауэ, дыкъыкӏэрыхуауэ, мис апхуэдэу дыхъуну къыщӏэкӏынщ, Тхьэм ещӏэри. Аращи, дэ цӏыхум, дэ цӏыхубэм хуитыныгъэр пхэнджу къыдгурыӏуауэ къыщӏэкӏын. Цӏыхубэм. Хуитыныгъэ щыжытӏэм и деж цӏыхум сыт зищӏысрикӏ илэжьыпхъэ хуэдэу къытщыхъуу мис апхуэдэу дыхъуащ. Сыт зищӏысрикӏ? Псалъэм щхьэкӏэрэ нэхъыжь ӏуэхукӏэрэ жыпӏэн, нэхъыщӏагъэ ӏуэхукӏэрэ жыпӏэн, сэ сщӏэ мыгъуэрэ щӏалэгъуалэхэм я дуней тетыкӏэкӏэ жыпӏэн, жьыкӏэфэкӏэм я зэхэтыкӏэ жыпӏэн, ди цӏыхубзхэм, ди пхъухэм, ди бынхэм я дуней тетыкӏэхэр жыпӏэн, ди бынхэм я дуней тетыкӏэхэр жыпӏэн, бынхэмрэ адэ-анэхэмрэ я зэхущытыкӏэмкӏэрэ жыпӏэн, гъунэгъухэм, ӏыхьлым, благъэхэм я зэхущытыкӏэхэмкӏэрэ жыпӏэн, зэщхьэгъусэхэм я зэхущытыкӏэмкӏэрэ жыпӏэн, зэщхьэгъусэхэм ещыкъуанэ, ещыкъуадэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ тхьэмадэ, гуащэхэм я хущытыкӏэмкӏэрэ жыпӏэн. Тобэ, я Аллахьу зи закъуэ! Аращикӏ, хуитыныгъэ жыхуэтӏа ӏуэхугъуэр дэхэм егъэлеяуэ, егъэлеяуэ мыхъумыщӏагъэ дыдэу къыдгурыӏуэу Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэм дыщӏэкӏауэ, сыт зищӏысрикӏ длэжь тхъуну, длэжь хъуну къытщыхъужу Аллаху Тэхьэлам тхуигъува гъунапкъэм дикӏауэ мис апхуэдэу дыкъызыхэнащ. Тхьэуэ закъуэм. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, тхьэрыӏуэ хэлъу уэллахи жытӏэнщикӏ, муслъымэным аращ тхьэрыӏуэ хэлъу зэрыжытӏэрикӏ, уэллахи ар апхуэдэу щымыт. Ндэ. Цӏыхур здыхуитыр, дэхэм хуитыныгъэ здиӏэр Тхьэуэ закъуэм хуит дызыдищӏам хуэдизщ, плъагъурэ. Тхьэуэ закъуэм дэхэр хуит дызыдищӏам хуэдизщ. Мис а къытхуитхъыхьа, мыхуэдэу Тхьэуэ закъуэм ди хъуреягъкӏэрэ къитхъыхьа, мис а тхыгъэм и кӏуэцӏкӏэрэ, мис а гъунапкъэм и кӏуэцӏкӏэрэ мыдэкӏэрэ дыщыхуитщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Тхьэуэ закъуэм длэжьынумрэ дымылэжьынумрэ, хъунумрэ мыхъунумрэ, хьэрэмымрэ хьэлэлымрэ зы къэмынэу наӏуэу, зы къэмынэу белгилыуэ ди пащхьэм кърилъхьауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращи, мис а гъунапкъэм и кӏуэцӏкӏэрэ, а хъуреягъым и кӏуэцӏкӏэрэ дэхэр дыхуитуращ. Ауэ абы дебакъуэ хъунукъым. Абы дебакъуэ хъунукъым. Нтӏэ, нетӏэ зэрыжытӏащи, цӏыхур цӏыхуагъым дикӏащ. Нтӏэ, мыдэкӏэ унагъуэ ӏуэхукӏэрэ жытӏэнщи, Быныр быным ещхьыжкъым, адэ-анэр адэ-анэм ещхьыжкъым, цӏыхухъур цӏыхухъум ещхьыжкъым, цӏыхубзыр цӏыхубзым ещхьыжкъым, лъэпкъыр лъэпкъым ещхьыжкъым, муслъымэныр муслъымэным ещхьыжкъым. Мо зыгъэщӏэгъуэну, зыгъэщӏэгъуэну, зыгъэщӏэгъуэну дыкъызыхэнауэ мис апхуэдэу щытщ, мис апхуэдэу дыщытщ. Тобэ я Аллахьу зи закъуэ, ди цӏыхухъухэм я хуэпэкӏэмкӏэ жыпӏэн, ди цӏыхубзхэм я хуэпэкӏэмкӏэ жыпӏэн, дэ лъэпкъыр ди зэхэтыкӏэмкӏэ жыпӏэн, дэ муслъымэныр ди зэрыщытым хуэдэмкӏэ жыпӏэн, дэ цӏыхубэр дызэрыхэтыкӏэмкӏэ жыпӏэн, ди лэжьыгъэхэмкӏэ жыпӏэн, сыт и лъэныкъуэкӏэ, дэнэ лъэныкъуэкӏэ дымыплъэу щыту щытмикӏ, дызыхуэмеин защӏэу дыкъызыхэнауэ мис апхуэдэу щытщ, мис апхуэдэу щытщ. Нэхъыщӏэр нэхъыжьым зэрыхущыт, нэхъыжьыр нэхъыщӏэм къызэрыхущыт, зэрыжытӏащи, нысэр гуащэм, малъхъэр щыкъу анэм, щыкъу адэм зэрыхущыт, егъэлеяуэ зытхъуэжащ, егъэлеяуэ зытхъуэжащ, зэрыжытӏам хуэдэу, цӏыхур цӏыхур, муслъымэныр муслъымэным, лъэпкъыр лъэпкъым дремыщхьыжу зыгъэщӏэгъуэну дыкъызыхэнащ, зыгъэщӏэгъуэну дыкъызыхэнащ. Аращикӏ, мыбы фӏы къишэну жыпӏэу щыту щытмэ, тобэ Алыхьыр зыщӏэнщи, уэллахи, абы фӏы къыдэмыкӏуэну, абы фӏы къыдэмыкӏуэну. Нетӏэ зэрыжытӏащи, Тхьэуэ закъуэм цӏыхур, цӏыхубэр, лъэпкъхэр щӏигъэкӏуэду щытам и щхьэусыгъуэ куэд куэд нобэрей зэманым дэ хэмыблэжу мис апхуэдэу щытщ. Аращи, абы фӏы къыдэкӏуэну жыпӏэмэ, тобэ Алыхьыр зыщӏэнщикӏ, абы фӏы къызэрыдэмыкӏуэнум шэч хэлъыркъым, шэч хэлъыркъым. Аращи, зыкъэтщӏэжын хуей, зыкъэтщӏэжын хуей, лъэпкъыр и фащэм иувэжын хуей, муслъымэныр и диным иувэжын хуей, цӏыхур цӏыхуфэм иувэжын хуей. Нтӏэ, цӏыхур цӏыхуфэм иувэжын хуей, фӏэкӏа Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм фӏы къыщыдмылъыхъуэжмикӏ хъуну къыщӏэкӏын Тхьэм жиӏэмэ. Къэдмыгъэзэжу щытмэ, нобэрей ди зэманхэрикӏ, нобэрей ди зэхэтыкӏэхэрикӏ нэхъыфӏкӏэ уеджэ хъуну, адэкӏэ къытщӏэкӏуэным теухуауэ, къытщӏэкӏуэным теухуауэ. Аращи, Тхьэуэ закъуэм, Тхьэуэ закъуэм дыкъихъумэну долъэӏур. Я Аллахьу зи закъуэ, лъэпкъ ӏуэхум теухуауэ жытӏа, муслъымэнагъым теухуауэ жытӏа, цӏыхуагъым теухуауэ жытӏа. Ара, мис, гъэмахуэ махуэщи, уэрамхэм ущыдыхьэм и деж, уэрамхэм дыщыдыхьэм и деж, ди щхъуэфэцым зиӏэтурэ мис апхуэдэурэ щытщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, дэ дощӏэж, нтӏэ, ди ныбжьыр Илъэс щэныкъуэ, щэныкъуэхэм щӏигъуахэм пэжӏэ фӏы дыдурэ ящӏэж, нэхъыжьхэм нэхъыфӏыжыхуи ящӏэж нэхъыжьхэм. Ди нэхъыжьхэм, ди анэшхуэхэм, сэ сщӏэмыгъуэрэ ди анэхэм я щыгъын, я фэилъ щажьыщӏам и деж цӏыхухъу илъагъунур емыкӏу дыдэщ, жаӏэтикӏ, щӏагъщӏэлъыр къэгъэнауэ, ауэ махуэ зэрыдэс цӏыхум зэрыхыхьэ я щыгъыныр щажьыщӏам и деж цӏыхухъум щимылъагъун щӏыпӏэхэм щызэрахьэу щыта, щажьыщӏым и деж щагъэгъущыжу щыта. Ахуэдэ нэмыс яхэлъу щыта, ахуэдэ адыгагъэ яхэлъу щыта, ахуэдэ муслъымэнагъэ яхэлъу щыта. Тобэ я Аллахьу зи закъуэ, нобэрей зэманым дыщеплъым и деж ди хъыджэбз цӏыкӏухэм, ди щхьэгъусэхэм, ди нэхъыжьхэм, ди нэхъыжьхэм ӏэлъэщӏ телъыныр дэнэ къэна, муслъымэн зыхуэпэкӏэ узыхуэпэныр дэнэ къэна, я укӏытапӏэхэр нэгъунэ, я биджэ нэгъунэ къыщӏэщу, я тхыцӏэхэр зыщӏэкӏауэ, хьэдэгъуэдахэу Аллаху Тэӏалам хьэрэм ищӏауэ, дэ лъэпкъым, дэ адыгэм емыкӏуу мыхъумыщӏауэ, хьэдэгъуэдахэу къэтлъытауэ, Ди зыхуэпэкӏэхэр зыгъэщӏэгъуэнурэ мис апхуэдэу къэхъуащ. Гузэвэгъуэхэм мис апхуэдэу дызыхохьэ, гуфӏэгъуэхэм мис апхуэдэу дызыхыхьэу щӏэддзащ, мис апхуэдэу. Нтӏэ, япэм щыгъуэ, япэ зэманхэм щыгъуэ икъукӏэ ягъэемыкӏуу щыта фащэхэмкӏэрэ нобэ къезэгъыу къытщыхъуу, мис апхуэдэу уэрамхэм дыкъыдэуващ, мис апхуэдэу цӏыхубэм дахэту гуфӏэгъуэми гузэвэгъуэми, ауэ лэжьапӏэ дыздэкӏуэмикӏ, мис апхуэдэу дыкъызыхэнащ, Алыхьым дыкъихъумэ. Алыхьым дыкъихъумэ. Япэ зэманхэм уэрамым ущрикӏуэм и деж ирецӏыхухъу, ирецӏыхубз, уэрамым щытесым и деж зыгуэрэ блэкӏмэ, моуэ зыкъригъащӏэт, зы нэмыс, зы пщӏэ зыгуэрэ зэрыщыӏэр. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, иджыпсту зы нэхъыжь ирикӏуэми, ди зы анэ пэлъытэу, зы нанэшхуэ ирикӏуэу щыту щытми, уэрамхэм щӏалэгъуалэм зыуи къафӏэӏуэхужыркъым. Ауи загъэхъеижыркъым, плъагъурэ. Аращикӏ, я Алыхьу зи закъуэ, нтӏэ, нобэрей зэманым хуитыныгъэ жыхуиӏэ ӏуэхугъуэр дэхэм пхэнджу къыдгурыӏуауэ къыщӏэкӏынщ, тобэ Алыхьыр зыщӏэнщикӏ, пхэнджу къыдгурыӏуауэ къыщӏэкӏынщ. Фӏэкӏа цӏыхур мыпхуэдизу цӏыхуагъэм икӏын хуеяуэ щытакъым. Мыпхуэдизу цӏыхугъэншэ, мыпхуэдизу нэмысыншагъэ зрихьэн хуейуэ щытакъым. Аращикӏ, гущӏэгъу димыӏэж, фащэ димыӏэж, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Диӏэжыр сыт жыпӏэу щыту щытмэ, мащӏэ дыдэщ абы теухуауэ ди бзэм къиӏуэтэнур, тобэ Алыхьыр зыщӏэнщикӏ. Пэж, муслъымэнагъ жытӏэмэ, и нэхъыбэм пэжӏэ, и нэхъыбэм сыт? Пэж, Алыхьым дыкъигъэщӏа, Аллаху Тэхьэлам дыкъызэригъэщӏар ди фӏэщ мэхъу. Тхьэуэ закъуэм дыкъызэригъэщӏар ди фӏэщ мэхъу. Арщхьэкӏэрэ, дыкъыщӏигъэщӏам зэрыхуэфэщэным хуэдэу гъащӏэ зетхьэркъым, плъагъурэ. Дыкъыщӏигъэщӏам и щхьэусыгъуэу гъащӏэ зетхьэркъым. Аллаху Тэхьэлам дыкъыщӏигъэщӏамрэ нобэрей зэманым цӏыхум я зэхэтыкӏэ е муслъымэным я псэукӏэмрэ ущеплъым и деж ар зэщхьыр пщӏэрэ? Ар зэщхьыр, я Аллахь, уэ сыкъэбгъэщӏащ, мы дунейм сыкъытебгъуващ, хъугъуэфӏыгъуэ псори къызэппэсащ, къызэптащ. Адэкӏэ си ӏуэху зомыхуэ. Адэкӏэ укъысхэмыӏэбэ жыхуэтӏэу зы псэукӏэ ди щхьэ хуэтхьыжауэ, зэдгъэпэщыжауэ, мис апхуэдэу дунейм дытетщ, плъагъурэ? Мис апхуэдэу. Аллаху Тэхьэлам дыкъигъэщӏащ, амэнна уэ сэддэкъна, ди фӏэщ тщӏащ. Дыкъэбгъэщӏа, мы дунейм дыкъытебгъува, хъугъуэфӏыгъуэ псори къыдэпта, дыбгъэуна, анэри къыдэпта, адэри къыдэпта, бынри, ӏыхьлыри, благъэри, ерыскъы лӏэужьыгъуэ берыкэтыр къыдэщэщыжыжу, сщӏэ мыгъуэрэ, дахагъэу щыӏэу хъуа зы къэнэмэу къыдэпта, я Аллахьу зи закъуэ. Арщхьэкӏэрэ, адэкӏэ уи ӏуэху къысхомылъхьэ жытӏэу мис апхуэдэу зы гъащӏэ дыхуэкӏуауэ апхуэдэ дыдэу щытщ иджырей зэманыр, плъагъурэ. Арщхьэкӏэрэ апхуэдэу щытын хуейркъым, апхуэдэу щытын хуейркъым. Тхьэуэ закъуэм сэ цӏыхухэри, жынхэри, къэгъэщӏыгъэ псэущхьэ пэжӏэ, сэ схуэпщылӏын папщӏэкӏэрэ, сэ си лъабжьэ щӏэтын папщӏэкӏэрэ, Сэ жыӏэщӏэ схуэхъун папщӏэкӏэрэ къэзгъэщӏа, жи Аллаху Тэхьэлам. Къэзгъэщӏа, жи Тхьэуэ закъуэм, цӏыхури жынри къигъэщӏахэм псорикӏ, Тхьэуэ закъуэм жыӏэщӏэ дыхуэхъун, абы и лъабжьэ дыщӏэтын. Абы и лъабжьэ дыщӏэмыкӏын папщӏэкӏэ дикъэщӏа, дыкъигъэщӏауэ аятым къыщыхегъэщыр Тхьэуэ закъуэм. Арщхьэкӏэрэ, нобэрей зэманым дыщеплъым и деж Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ щӏэмыкӏа куэд дыщыӏэжыркъым. Куэд дыщыӏэжыркъым, нтӏэ. Сыт жыпӏэу щыту щытмэ, Тхьэуэ закъуэм цӏыхуу мы дунейм дыкъытригъэува, ди щхьэ худохьыжри, муслъымэну, адыгэу мы дунейм дыкъытригъэува, арщхьэкӏэрэ муслъымэнагъым теухуауэ, лъэпкъ ӏуэхум теухуауэ нэщэнэу тхэлъыжыр мащӏэ дыдэу мис апхуэдэу дыкъэнащ. Мащӏэ дыдэу мис апхуэдэу дыкъэнащ. Псоми хуэмыдэу жытӏэнщи пэжӏэ, Аллаху Тэхьэлам муслъымэным и дежкӏэрэ къалэн ткӏийуэ, фарзу къалэн тхуищӏа къалэн нэхъыщхьэхэм ящыщу сэ сымуслъымэн жызыӏэхэм и нэхъыбэм дэтхэнэра дгъэзащӏэр? Пэжӏэ, дэтхэнэра дгъэзащӏэр? И нэхъыбэм Алхьэмдулиллах фӏыщӏэр зейр Аллаху Тэхьэла закъуэращи, Фӏэщхъуныгъэ, ӏиман и лъэныкъуэкӏэрэ, ӏэлхьэмдулиллах, тӏэкӏу нэхъ быдэу, нэхъ фӏэщхъуныгъэу диӏэм мис дыщытщ. Арщхьэкӏэрэ, мис а ӏиманыр, мис а фӏэщхъуныгъэр. Аллаху Тэхьэлам пщылӏу дызэрыхущытыр зыгъэбелджылы, зыгъэнаӏуэ ӏуэхугъуэхэр, пэжӏэ, цӏыхухъуми цӏыхубзми ди псэукӏэм, ди гъащӏэм, ди фащэм, ди фэилъхьэгъуэм теухуауэ нэщэнэу тхэлъыжыр мащӏэщ. Зыхуэпэным и деж щыщӏэдзауэ, ди хьэл-щэным и деж, ди гъэсэныгъэм и дей, адэкӏэ ди нэмэзым, ди нэщӏым, ди хьэджым, ди сэджым, ди бытырым зэщӏэмыгъуэрэ. Муслъымэным игъэзащӏэ муслъымэныр зыхуэсакъыпхъэ ӏуэхугъуэхэм ящыщу дэхэм хабзэу тхэлъыжыр сыт хуэдизу пӏэрэ я Аллахьу зи закъуэм? Аращи, мо дэр-дэрурэ ди щхьэкӏэ упщӏэр зэттыжу щыту щытмэ, а упщӏэм и жэуапыр щхьэж езым и дей щыдгъуэтыжынущ. Щхьэж езым и дей щыдгъуэтыжынущ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, ди адыгагъэр зынэсрикӏ, ди муслъымэнагъыр зынэсрикӏ, ди цӏыхуагъыр зынэсрикӏ. Пэж дыдэу Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ дыщӏэт. Абы сыфэту къыдита сыфэтым дит, хьэмэрэ Аллаху Тэхьэлам къыдита мис а цӏыху сыфэтым дикӏауэ Тхьэуэ закъуэм и лъабжьэ дыщӏэкӏауэ дыщытщ. Нтӏэ, мис абы а упщӏэр дэ езым ди щхьэкӏэ зэттыжу щыту щытмэ, ди зыщӏысыр, ди зыщӏысыр пэж дыдэу къыдгурыӏуэжынущ. Цӏыхур Цӏыхуагъым ит, хьэмэрэ цӏыхур цӏыхуагъым икӏа. Цӏыхум и хуитыныгъэр зынэсыр дэнэ? Мис ахэр зы къэмынэу къытхуэщӏэнущ, инша Аллах. Си къуэш лъапӏэхэ, си къуэш лъапӏэхэ, Алыхьыр арэзы зыхуэхъунхэ, Аллаху Тэхьэлам фӏы зрипэсынхэ, Аллаху Тэхьэлам щыӏэм и нэхъыфӏ дыдэр зыбгъэдилъхьэнхэ, Альхьэмдулиллах, икӏи къытлъигъэӏэсауэ апхуэдэу щытщи. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Мо зыдевгъэгупсысыт, мы дунейм пэжӏэ технологие ӏэджэ, технологие ӏэджэ. Фабрикхэр щыӏэщ, ательехэр щыӏэщ, унагъуэхэм езыхэм я щхьэ ӏуэхугъуэкӏэ ялэжьхэр. Мы дунейм сыт хуэдиз хьэпшып къэунэхухэр утыкум щыӏэ пэжа? Сыт хуэдиз? Арщхьэкӏэрэ дэтхэнэ зымикӏ ущемыплъам и деж, дэтхэнэ зымикӏ, ар нэхъ пуд дыдэу, нэхъ мыхьэнэншэ дыдэу жысӏэнщи пэжӏэ, ӏэбжьанэ пыупщӏым и дей къыщыщӏэдзауэ, псы дызэрыфэ пэжӏэ шышэхэр щыӏэщ, бытулкӏэхэр щыӏэщ. Махуэ къэсыхукӏэрэ къэтщэхуу дызэфэхэр. Мис абыхэм нэсыхукӏэрэ ди унагъуэхэм къыщыдгъэсэбэп жэщи махуи дымыгъэӏылъу тӏыгъ, мис нобикӏ ди зэпыщӏэныгъэр дэзгъэгъуэт мис мы телефоным нэсыхукӏэрэ. Мы ди унагъуэхэм щӏэт компьютерхэмрэ ди унэхэм щызетхьэ мебелхэм, мобилхэм нэгъусыхукӏэрэ. Ди унагъуэхэм сыт хуэдэ хьэпшып щызетмыхьэу щыту щытми, пэжӏэ? Къыщытщэхум и деж, къыщытщэхум и деж дэтхэнэ зымикӏ зэрызыххэу зэрызетхьэн тхылъымпӏэ и гъусэу къыдатыр. Тхылъымпӏэ. Уеблэмэ, а шышэм, а бытулкэм и щхьэ теӏуэнтӏапӏэм, нтӏэ, ар дыдэм зыдэтӏуэнтӏэну лъэныкъуэр къызэрытетӏуэнтӏэкӏыжын лъэныкъуэм нэгъунэ тетхыхьауэ тет, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дымыкъутэн папщӏэкӏэрэ. Дымыкъутэу, и щхьэ зыгуэрэ къримыкӏуэу тэмэму зетхьэн папщӏэкӏэрэ, плъагъурэ? Дымыкъутэу, и щхьэ зыгуэрэ къримыкӏуэу тэмэм цӏыкӏуу зетхьэн папщӏэкӏэрэ. Ар зыщӏахэм, ар зыщӏахэм, уай, мы цӏыху цӏыкӏур губзыгъэщи, тэмэму зрахьэнщ жиӏэу сытмикӏ ауэ щхьэ утӏыпщауэ къытхуагъэкӏуакъым, плъагъурэ? Дэтхэнэ зымикӏ зэрызетхьэн зы рэхьбэр зы ӏуэндэр и гъусэу мис апхуэдэу къагъэкӏуащ. Сыт щхьэ? Дымыкъутэн щхьэ? Сыт щхьэ? Тэмэму зетхьэн щхьэ? Сыт щхьэ? Куэдрэ зетхьэн щхьэ? Плъагъурэ? Ар зыщӏа дыдэхэм мыр сэ сщӏащ жыӏэу хэутӏыпщхьэн ящӏакъым, хэутӏыпщхьэн ящӏакъым. Дэтхэнэ зымикӏ код зэрызыххэ ирата, Дэтхэнэ зыми код зэрызыххэ ирата, QR-код ирата, шифрэ ирата, шифр ирата, плъагъурэ? Хэутӏыпщхьэн ящӏакъым. Нобэ. зы гу машинэ пэжӏэ къызэрыбжыхьым хуэдэ зы. Зыми гу лъимытэу зы щӏыпӏэ зы код гуэрхэр ирагъэуващи, ари спутникхэм ирапхыжауэ, е ядыгъум, е зы щӏыпӏэ къыщынэм, е и щхьэ зыгуэрэ кърикӏуэм, е и зы запчасть пкърылъхьэм щыщ зыгуэрэ къутэм, плъагъурэ? Дэнэ щыӏэу щыту щытмикӏ, а дакъикъэу къахутэфурэ мис ахуэдурэ ящӏа. Хэутӏыпщхьэн ящӏакъым. Мыр сэ сщӏащи, адэкӏэ хызоутӏыпщхьэ жыӏэу щхьэхуиту яутӏыпщакъым, плъагъурэ? Нтӏэ. Нтӏэ. Дэ дыцӏыхурэ пэт, ауэ ауэ пыудыкӏейуэ тщӏа зы хьэпшып, щхьэутӏыпщу щыхэдмыутӏыпщхьэжкӏэрэ, дэ гъэщӏэгъуэну, хьэлэмэту дыкъэзгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам апхуэдизу гъэщӏэгъуэну къигъэщӏа цӏыхур щхьэ щхьэутӏыпщауэ хиутӏыпщхьэжын хуей, пэжӏэ? Уэллахьи, апхуэдэ дуней щымыӏэ. Апхуэдэ дуней щымыӏэ. Контролыншэу апхуэдэ зы гъащӏэ, апхуэдэ зы дуней щымыӏэ. Аллаху Тэхьэлам дыкъигъэщӏащ, мы дунейм дыкъытригъэуващ, мы дунейм дытетыхукӏэрэ, мы дунейм дытетыхукӏэрэ, ахърэтым дыкӏуэжа, ахърэт нэужьым жэнэт жыхьэнэмэкӏэ доджэ пэжӏэрэ, кӏэух зимыӏэ гъащӏэм и кӏуэцӏкӏи Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ дыщӏэкӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Зы ӏэмал иӏэркъым. Дэ дыкъэзгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам дэхэр фыкӏуэ, адэкӏэ мы дунейм щхьэутӏыпщауэ фытет, адэкӏэ сэ фэхэм си ӏуэхур фхэлъыжкъым, жиӏэу мы дунейм дыкъытригъэувауэ апхуэдэу щытыркъым. Аллаху Тэхьэлам дэхэр контроль дыщимыщӏ Зы махуи, зы жэщи, зы сыхьэти, зы дакъикъи, зы секунди щыӏэркъым. Щыӏэркъым. Тхьэуэ закъуэр дэхэм къыткӏэлъымыплъу. Дэхэм къыткӏэлъымыплъу. Аращи, Тхьэуэ закъуэм дэхэр мы дунейм щхьэутӏыпщауэ дыкъытриутӏыпщакъым. Дыкъигъэщӏащ. Мы дунейм дыкъытригъэуващ икӏи гъуэгу дигъэлъэгъуащ, ӏэмалхэри къыдитащ, акъыли къыдитащ, гупсысэи къыдитащ. Хъунумрэ мыхъунумрэ зыхэдгъэкӏыфыну акъыли къыдитащ. Тхьэуэ закъуэм. Мыпхуэдизу гъэщӏэгъуэныщу, гъэщӏэгъуэн дыдэу къигъэщӏа цӏыху жыхуиӏэ псэущхьэр щхьэутӏыпщауэ иутӏыпщынкӏэрэ Тхьэуэ закъуэм зы ӏэмал иӏэркъым, зы ӏэмал иӏэркъым. Аращикӏ псорикӏ Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ дыщӏэтын хуей, дыщӏэтын хуей. Цӏыхум, цӏыхуагъым, цӏыхугъэм и мыхьэнэрикӏ мис аращ. Аллаху Тэхьэлам сыт и лъэныкъуэкӏи жыӏэщӏэ дызэрыхуэхъунращ, жыӏэщӏэ дызэрыхуэхъунращ. Абы ипкъ иткӏэ Тхьэуэ закъуэм Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зы аят къигъэкӏуащи, цӏыхум и фэр зыщӏигъэкӏыу мис апхуэдэщ. Цӏыхум и фэр зыщӏигъэкӏыу мис апхуэдэщ. Сыт ар жыпӏэу щыту щытмэ, Тхьэуэ закъуэм жиӏэр сыт пщӏэрэ Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ? Сыт жи фэ щхьэутӏыпщауэ дунейм фыкъытедгъува фи гугъэу ара жи? Гъэщӏэгъуэнэ. Мис мы аят къудейм къегъэлъагъуэ. Цӏыхур щхьэутӏыпщауэ мы дунейм къызэрытримыгъувар. Сыт жи фэ щхьэхуиту, щхьэутӏыпщауэ, фи щхьэ къихьэр, фигу къилъадэр влэжь жытӏэу дунейм фыкъытедгъувауэ ара жи Аллаху Тэхьэла. Аллаху Тэхьэла. Хэт сыт имылэжьауэ щыту щытмикӏ, и жэуапыр ихьыжынщ. Фэ дунейм сытми ауэ фытедгъува фи гугъэу ара? Хэт сыт имылэжьауэ щыту щытмикӏ, и жэуапыр ихьыжынщ. Мис мы дунейм и мыхьэнэр мыращ. Цӏыхур мы дунейм щӏыщыӏэм и мыхьэнэр мыращ. Я Аллахьу зи закъуэ, абы фӏэкӏ. Къурӏэным щыщ аят щымыӏауэ щыту щытмикӏ, ди гъащӏэр иризэдгъэзэхуэну тхурикъунӏэ-тӏэ мис мы псалъэхэр, мис мы аят лъапӏэхэр. Мис мы псалъэ лъапӏэхэм дирикъунтэӏэ, ди гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ сыт хуэдиз гъащӏэ къэдмыгъэщӏауэ щыту щытмикӏ, цӏыхум и гъащӏэр зригъэзэхуэну хурикъунтэӏэ. Уэллахьи хурикъунтэӏым, хурикъунтэӏым. Аращ, си къуэш лъапӏэхэ. Тхьэуэ закъуэу мы аят лъапӏэм и деж зэрыжиӏам хуэдэу, дэ Тхьэуэ закъуэм хуит дызэрищӏам хуэдизкӏэрэ хуитыныгъэ диӏэу аращ. А гъунапкъэм дикӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. А гъунапкъэм уикӏа иужькӏэрэ абы къыпэкӏуэр гьэзабщ, абы къыпэкӏуэр жыхьэрэмэщ, абы къыпэкӏуэр мафӏэщ. Нтӏэ, аращи, абы дыхуэсакъын хуейщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, хэт сыт сыт хуэдэ лэжьыгъэ дымылэжьауэ щыту щытмикӏ, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм жэуап зэрытхьыжынум абы и шэч хэлъыркъым. Абы и шэч хэлъыркъым. Адэкӏэ сыт? Аллаху Тэхьэламрэ абы и бегъымбарымрэ, жи. Абы и бегъымбарымрэ хэт жыӏэщӏэ хуэхъуу щыту щытмикӏ, Аллаху Тэхьэламикӏ абы гущӏэгъу къыхуищӏын, жи. Плъагъурэ? Аллаху Тэхьэламикӏ. Шэч хэмылъу, Цӏыхур, мусульмэныр, Аллаху Тэхьэлам жыӏэщӏэ хуэхъум, абы едаӏуэм, абы и унафэм, абы и ӏэмырхэм щӏэмыкӏым, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым дэхэм дигъэлъэгъуа гъуэгу захуэм, гъуэгу дахэм дытемыкӏыу щыту щытмэ, шэч хэлъыркъым Тхьэуэ закъуэм дэхэмикӏ и гущӏэгъур къызэрытлъигъэӏэсынумкӏэрэ. Шэч хэлъыркъым. Ауэ Тхьэуэ закъуэм и лъабжьэ ущӏэкӏыу щыту щытмикӏ пэжӏэ, зэрыжытӏащи, фӏы ущымыгугъ, шэч хэлъыркъым адэкӏэ Аллаху Тэхьэлам и губжьыр къэдмылэжьынкӏэ, и хьэзабыр къытлъымысынкӏэрэ. Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏ. Алыхьым гущӏэгъу къытхуищӏ. Нэгъуэщӏ, цӏыхур щхьэутӏыпщауэ зэрыщымытым и нэщэнэ. ӏуэхугъуэхэм языхэзрикӏ, Тхьэуэ закъуэм къигъэкӏуа аят лъапӏэхэм языхэз, нетӏэ тӏэкӏуи къыхэдгъэщауэ мис апхуэдэу щытщ, Аллаху Тэхьэлам жиӏэращ, Сэ цӏыхухэрикӏ, жынхэрикӏ къыщӏэзгъэщӏар сэ схуэкъулын папщӏэкӏэрэ, сэ схуэпщылӏын папщӏэкӏэрэ, сэ схуэкъулыкъулэн папщӏэкӏэрэ, жиӏэрикӏ Аллаху Тэхьэлам мис апхуэдэу къыхигъэщащ. Аращи, Дэ Тхьэуэ закъуэм мы дунейм пщыуэ дыкъытригъэувауэ аракъым. Дэ апхуэдэ къытщыхъуж щхьэкӏэрэ. Пэжӏэ? Дэ апхуэдэ къытщыхъуж щхьэкӏэрэ икӏи дэ адыгэми ди фӏэфӏщ ар, нтӏэ. Дэтхэнэ зым хэт ухуэмызауэ щытмикӏ е уэркъыу, е пщыу, е пщым къилъхуауэ, къинэмыщӏауэ жытӏэни ди фӏэфӏщ. Арщхьэкӏэрэ, Тхьэуэ закъуэм зэрыжиӏэмкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлар езыр пщыуэ зэрыщытыр, Къигъэщӏахэм псорикӏ икӏи цӏыхурикӏ абы къыдэкӏуэу Тхьэуэ закъуэм и пщылӏу зэрыщытыр, и пщылӏу зэрыщытыр. Аращи, дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм дрипщылӏуращ дэхэр. Мыбы сыт и мыхьэнэр? Пщылӏыр цӏыхум щыхуэпщылӏым и дежикӏ щхьэхуитыныгъэ иӏэркъым, пэжкъэ? Щхьэхуитыныгъэ иӏэркъым. Нтӏэ, дэ дыкъэзгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам, Тхьэуэ закъуэм, дэхэр пщылӏу дыкъигъэщӏащ езы пщым дыхуэпщылӏыжын папщӏэкӏэрэ. Плъагъурэ? Щхьэхуитыныгъэ щыӏэкъым. Аллаху Тэхьэлам и контролым, Тхьэуэ закъуэм и лъабжьэм дыщӏэту мис апхуэдэу щыт. Дыщӏэтын хуейуэ мис апхуэдэу щытщ. Дыщӏэтын хуейуэ. Дыжыӏэдауэ. Алхьэмдулилла, алхьэмдулилла, фӏы дыдэ. Тхьэуэ закъуэм и лъабжьэ дыщӏэкӏа? Дыунэхъуауэ аращ. Дыунэхъуауэ аращ. Жиӏэкъэ Тхьэуэ закъуэм, хэт дэнэ кӏуэн жи. Хэт дэнэ фыкӏуэн жи. Мы дунейхэр фыбгынэу, мы дунейхэр фыбгынэу, мы дунейм фикӏыу дэнэ фыкӏуэн жи Тхьэуэ закъуэм гъэщӏэгъуэнэ. Цӏыхум и къарур зы щӏыпӏэ щынэсым и деж зэриухыр, зэрыувыӏэр къигъэлъагъуэращ мис мыбдежым. Зэрыувыӏэр. Арщхьэкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам и къарумикӏ езымикӏ кӏэух ухыпӏэ зэримыӏэр. Плъагъурэ? Дэнэ фыкӏуэн, жи Тхьэуэ закъуэм. Си лъабжьэ фыщӏэкӏыу. Сэ си пащхьэ фикӏыу дэнэ фыкӏуэн, жи Аллаху Тэхьэлам. Фыкӏуэ, жи, фыпэлъэщу щытмэ. Зэ мыхъумикӏ зэ, сэ си пащхьэ фыкъиувэжынкъэ, жи Тхьэуэ закъуэм. Зэ мыхъуми зэ. Шэч хэлъыркъым. Сыт хуэдэ цӏыхухэр пэжа, сыт хуэдэ пщыхэр, сыт хуэдэ уэркъхэр, сыт хуэдэ пащтыхьхэр мы дуней псор зыщӏагъэхъаеу. Я къарумкӏэрэ дыгъэ къыкъуэкӏыпӏэм и деж и къару, дыгъэ къухьэпӏэм и деж и къару щышынэхэр щыӏауэ, мис апхуэдэу пщыхэр щыӏакъэ. Тхьэуэ закъуэм пэуварэ цӏыхум и тхьэр сэра жызыӏэхэр щыӏакъэ. Фираунхэр щыӏакъэ, Абрэхэхэр щыӏакъэ, Нэмрутхэр щыӏакъэ. Пэжыгъэ? Дэнэ, дэнэ мыхэр? Сытым хуэдэу лӏыхъужьхэр, сытым хуэдэу зауэлӏхэр щыӏа, пэжыӏэ? Нобэ къыздэсым тхыдэм я цӏэхэр мис мыпхуэдэу къакӏуэу лӏыхъужьу щытахэр. Дэнэ здэщыӏэхэр? Уэллахи, зы къэмынэу Аллаху Тэхьэлам и пащхьэ иувэжахэм, Тхьэуэ закъуэм и пащхьэ иувэжахэм. Нтӏэ, сыт дэ Тхьэуэ закъуэм и пащхьэ димыувэжынура? Димыувэжынура? Уэллахи, шэч хэмылъ. Сыт дымыщӏамикӏ, сыт дымылэжьамикӏ, сыт хуэдэ къару димыӏамикӏ, сыт хуэдэ тепщэгъуэ димыӏауэ щыту щытмикӏ, зы къэмынэу къызэднэкӏынура Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм уэллахи диувэжыну. Уэллахи диувэжыну. Нтӏэ, мис абыхэм теухуауэ аращ Тхьэуэ закъуэм щӏыжиӏар мис мыпхуэдэу, пэжи? Еуэ, тӏанэ абыхэм дэ яжетӏэнущ мыпхуэдэу. Еуэ, фэ фи къарумрэ фи тепщэгъуэмрэ фи мылъкумрэ фи лъэныкъуэхэмрэ къэвгъув. Сэри си лъэныкъуэкӏэ си къарур къэзгъувынщ. Деплъынщ хэт лъэщмикӏ. Фи щхьэфэцымкӏэрэ мо федугухрэ. Лъэгуажьэмыщхьу фыкъыщыдгъувам и деж, хэт къаруфӏэрэ хэт къаруншэрэ фэдгъэлъагъунщ, фэхэмикӏ ар къэфщӏэнщ, зыхэфщӏэнщ, Аллаху Тэхьэлам плъагъурэ. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, дэхэр Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ дыщӏэкӏ хъунукъым. Хъунукъым. Мы зэман кӏэщӏ мыгъуэм и кӏуэцӏкӏэрэ, пэжа? Мы зэман кӏэщӏ мыгъуэм и кӏуэцӏкӏэрэ. Илъэсищэ къэдгъэщӏауэ щыту щытмикӏ, илъэс мин нэблагъэ псэуахэрикӏ щыӏащ. Илъэс щитху псэуахэрикӏ щыӏащ, щитӏ, щэ, мис нэхъ мащӏэ хъуурэ макӏуэрикӏ. Сыт хуэдэ гъащӏэ къэдмыгъащӏэу щыту щытмикӏ. Зэ мыхъумикӏ зэ, къаруншэу, тхьэмыщкӏэу дыкъызэрынэным шэч хэлъыркъым, шэч хэлъыркъым. Аращикӏ, нтӏэ, мыпхуэдизу мыхьэнэ зимыӏэ зы гъащӏэ щхьэкӏэрэ, зы дуней щхьэкӏэрэ, кӏэух зимыӏэ дызыхуэкӏуэ зы гъащӏэ ахърэтыр хэутэн пщӏыну, бгъэкӏуэдыну, нтӏэ, хъуну ар? Уэлэхьи, хъункӏэрэ зы ӏэмал имыӏэ. Хъункӏэрэ зы ӏэмал имыӏэ. Мы дуней гъащӏэ тӏэкӏум щхьэкӏэрэ кӏэух зимыӏэ ди гъащӏэр исраф пщӏыну хъуну, хъунукъым. Аращи, дызыхуэвгъэсакъ, инша Аллах, дызыхуэвгъэсакъ. Псори кӏуэдыжынущ. Нтӏэ, ди тепщэри кӏуэдыжынущ. Ди макъамэхэрикӏ кӏуэдыжынущ. Ди къарухэри кӏуэдыжынущ. Ди щӏалэгъуэхэри кӏуэдыжынущ. Ди дахагъэхэри кӏуэдыжынущ. Мыкӏуэдыжыну дахагъэу, хъугъуэфӏыгъуэу мы дунейм къыщыдгъэнахэращ. Абы къыщинэмыщӏа псори кӏуэдыжынущ. Аращикӏ, мыкӏуэдыжыну щыт ӏуэхугъуэ псомикӏ щхьэкӏэрэ Ди кӏэух зимыӏэ ди ахърэт гъащӏэр исраф дымыщӏу щыту щытмэ нэхъыфӏщ. Мыпхуэдэхэри щыӏэщ. Хьэуэ, сыт къэмыхъуауэ щыту щытмикӏ жиӏэу, и нэфсым къыбгъэдэкӏыу, и пагагъэм къыбгъэдэкӏыу, эй, сэ сщӏэнур сщӏэнущ жызыӏэхэри щыӏэщи, адыгэм зы псалъэжь диӏэ пэжӏэ. Чэфыр зэрыкӏуэтэнур джэлэхукӏэрэ жеӏэрикӏ, плъагъурэ атӏэ. Аращикӏ, сыт мыгъуэ? Сыт умыщӏауэ щыту щытмикӏ, сыт дымыщӏауэ щыту щытмикӏ, дылӏэжыхукӏэ ар зэрытхузэфӏэкӏынур? Сыт хуэдэ гъащӏэ димыӏауэ щыту щытмикӏ, дылӏэжыхукӏэ нтӏэ зэкӏэ. Адэкӏэ, нтӏанэ, мис адэкӏэ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дихьэжарэ. Дихьэжарэ. Пэж псорикӏ мо ди пащхьэ къыщралъхьэжам и деж. Псорикӏ ди пащхьэ къыщралъхьэжам и деж. Ди щхьэ здэтхьын дымыщӏэжу, тщӏахэм дриукӏытэжу, нтӏэ, цӏыхур цӏыхущ. Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм дихьэжа иужьикӏ, жи. Мы дунейм щыдлэжьахэм теухуауэ иджыри дапхуэдэ, зыгуэрэ къытӏэщӏэщӏам и деж, хьэ мыр пщӏарэ, ди адэ-анэхэм, ди сабиигъуэ, ди щӏалэгъуэхэр дигу къэдывгъэкӏыжи, пэжкъэ? Хьэ мыр мыпхуэдэу пщӏарэ щыжиӏэм и деж, тщӏарэ пэт зытедмыгъэхьэну яужь дит. Нтӏэ, аращи, цӏыхур ахърэтым и дежи ахуэдэ. Аллаху Тэхьэлам хьэ мыр мыпхуэдэу блэжьа жиӏэу дриубыдылӏарэ къыщыдэупщӏам и дежи хьэуэ жытӏэфыну плъагъурэ? Хьэуэ. Арщхьэкӏэрэ цӏыхум илэжьа псорикӏ мо зэрызыхурэ и пащхьэ къыщралъхьэжу и нэгу щыщӏэкӏыжам и деж жиӏэн имыгъуэту, и щхьэр зыдихьын имыгъуэту къыщынам и деж, я Аллах! Нобэ мы си нэгу щӏэкӏар, нобэ мы сэ сэбгъэлъэгъужахэр слъэгъужа нэхъ, щӏы фӏыцӏэжьым сыхэбгъэгъуэщэжамэ нэхъыфӏтэкъэ, я Аллах, щыжиӏэж махуэ къэхъунущи, Аллаху Тэхьэлам мис а махуэм дыщихъумэну Аллаху Тэхьэлам долъэӏур. Аллаху Тэхьэлам долъэӏур. Аращ, къуэш лъапӏэхэ, нтӏэ. Тхьэуэ закъуэм нетӏэ зэрыжытӏам хуэдэу цӏыхум илэжьа хьэпшыпыр исраф мыхъун папщӏэкӏэрэ ар тэмэму зэрызепхьэн хьэпшып тхылъ и гъусэу къызэрагъакӏуэм хуэдэу, Аллаху Тэхьэламикӏ гъэщӏэгъуэныщэу къигъэщӏа цӏыхур исраф мыхъун папщӏэкӏэрэ, гъуэгу темыкӏын папщӏэкӏэрэ, щыуагъэ, щыуэныгъэ имыгъуэтын папщӏэкӏэрэ бегъымбар лъапӏэхэр къытхуигъэкӏуащ. А бегъымбар лъапӏэхэм я гъусэу тхылъхэр къытхуигъэкӏуащ. Аращикӏ, Цӏыхур мыгъуэщэн папщӏэкӏэрэ, исраф мыхъун папщӏэкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ щӏэмыкӏыу, Тхьэуэ закъуэм дэхэм къыдита унафэм демыбакъуэу, Тхьэуэ закъуэм жыӏэщӏэ дыхуэхъуу, мис апхуэдэу дунейм дытетын хуейуэ аращ, мис апхуэдэу дыпсэун хуейуэ аращ, инша Аллах. Мис апхуэдэу дыпсэун хуейуэ аращ. Цӏыхур цӏыхубэр исраф дымыхъун папщӏэкӏэрэ. Цӏыхур цӏыхуфэм, цӏыху щыфэтым димыкӏын папщӏэкӏэрэ, Аллаху Тэхьэлам хуит дызэрищӏам хуэдиз хуитыныгъэ зэдгъэгъуэту, Аллаху Тэхьэлам зэрыжиӏам хуэдэу мы дуней нэпцӏым дытету щыту щытмэ, ди кӏэныр къикӏауращ итӏанэ ахърэтым и деж. Тхьэм жиӏэмэ, ахърэтым и деж. Аращи, адыгэм ӏей пщӏауэ фӏы ущымыгугъ жеӏэ, пэжа? ӏей блэжьауэ фӏы ущымыгугъ жеӏэри икӏи пэж дыдэщ. Ари Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэри пэжа? Цӏыхум илэжьахэр дэтхэнэ зырикӏ и пащхьэ къызэрихьэжынур, и пащхьэ къызэрилъхьэжынур дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм дэхэм къыджиӏэжауэ мис апхуэдэу щытщ плъагъурэ. Аращи, Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ дыщӏэкӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Зы ӏэмал иӏэркъым. Мис ара си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Зызгъэзымуслъымэну ахърэтыр зи фӏэщ зымыщӏ дыщыӏэкъым. Жэнэтыр зи фӏэщ зымыщӏ дыщыӏэркъым. Жыхьэрэмэр зи фӏэщ зымыщӏ зыри дыщыӏэркъым, плъагъурэ. Аллаху Тэхьэлар и фӏэщ хъууэ зызыгъэмуслъымэну. Аращикӏ, дэхэмикӏ ахэр ди фӏэщ мэхъур. Аращикӏ, мы дунейм цӏыхуагъэм икӏауэ, лей зезыхьэу тетхэм теухуауэ сыту фӏыт жыдоӏэ жыхьэрэмэр зэрыщыӏэр. Сыту фӏыт. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, сытым хуэдэу цӏыхугъащӏэ куэд щыӏэ. лей къалъысауэ, цӏыхур цӏыхуагъэм икӏауэ, Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ щӏэкӏауэ, хуэмыфэщэн лэжьыгъэхэр илэжьауэ, цӏыхум и хьэкъыр ишхауэ, цӏыхум лей ирихауэ, цӏыху ӏэджэ мы дунейм зэӏэпыкӏауэ дунейм ехыжауэ щыӏэщ. Нтӏэ, мис абыхэм щхьэкӏэрэ щыӏэн хуейщ ахърэтым и деж хьисаб. Мис абыхэм теухуауэ щыӏэн хуейщ ахърэтым и дей гьэзаб. Мис абыхэм теухуауэ щыӏэн хуейщ ахърэтым и деж жыхьэрэмэ. Жыхьэрэмэ. Цӏыхум ищӏар хуэгъуу щытамэ, пэжа, цӏыхум ищӏар хуэгъуу щытамэ, Алыхьым жимыӏэкӏэрэ, Алыхьым жимыӏэкӏэрэ, нобэ длэжь хьэдэгъуэдахэхэм хуэдэ дапщэ цӏыхум иджырикӏ илэжьыфынут. Ахуэдэрэ пэт, зэрымыхъунур тщӏэрэ пэт, зэрымыхъунур къыдгурыӏуэрэ пэт, Аллаху Тэхьэлам и лъабжьэ дыщӏокӏыфыр дэхэр, дыщӏокӏыфрикӏ мыхъумыщӏагъэ ӏэджэ долэжьыр. Нтӏэ, абыхэм псори кӏуэдыну, пхуэгъуну къызыщыхухъу зыгуэрым, пэжӏэ, сыт хуэдэ мыхъумыщӏагъэт мы дунеягъэкӏэрэ щимылэжьынур Алыхьым дыкъихъумэ. Нтӏэ, аращикӏ, мис абы ипкъ иткӏэрэ щӏыщыӏэн хуейр ахърэтыр, мис абы ипкъ иткӏэрэ щӏыщыӏэн хуейр хьэсабыр къемэт махуэм и деж, мис абы ипкъ иткӏэрэ щӏыщыӏэн хуейр гьэзабыр жыхьэрэмэр. Мис абы ипкъ иткӏэрэ щӏыщыӏэн хуейрикӏ жэнэтрикӏ плъагъурэ. Фӏым и дежкӏэрэ, жыӏэщӏэм и дежкӏэрэ, цӏыхуфӏым и дежкӏэрэ, цӏыху щабэм и дежкӏэрэ, нэмыс зыхэлъым и дежкӏэрэ, муслъымэнагъэ зыхэлъым и дежкӏэрэ, адыгагъэ зыхэлъым и дежкӏэрэ, Тхьэуэ закъуэм жыӏэщӏэ хуэхъуарэ, цӏыхуфӏ дунейм тетарэ, пэжӏа? Хъунумрэ мыхъунумрэ зыхидзыфу Аллаху Тэхьэлам и пащхьэ екӏуэлӏэжамикӏ, мис абыхэм и дежкӏэри щыӏэн хуейщ жэнэтрикӏ. Алхьэмдулиллах. Ара, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Алыхьыр арэзы зыхуэхъунхэ, Алыхьыр арэзы зыхуэхъунхэ, дызыхуэвгъэсакъ, ягъэ кӏынкъым, дызыхуэвгъэсакъ. Аллаху Тэхьэлам мы дунейм цӏыхуу дыкъытригъэуващи, цӏыхум хуэдэу мы дунейм дытевгъэт, цӏыхум хуэдэу. Муслъымэныр муслъымэну дыкъигъэщӏащи, муслъымэныр зэрыпсэунум хуэдэу ягъэ кӏынкъым ди муслъымэнагъым дыхуэвгъэсакъ. Аллаху Тэхьэлам цӏыхухэр лъэпкъ зырызыххэу къигъэщӏащ, лъэпкъ зырызыххэу къигъэщӏащ. Аращикӏ ягъэ кӏынкъым дэ адыгэ лъэпкърикӏ диным къезэгъыу, хьэрэму къимылъыта. Ди хабзэ дахэхэр, ди фащэ дахэхэр зедывгъэхьэ ягъэ кӏынкъым, ди бзэ дахэр дывгъэхъумэж. Мыхэм псорикӏ ӏэнэмэтщ, мыхэм псорикӏ ӏэнэмэтщ. Аллаху Тэхьэлам цӏыхуу дыкъигъэщӏащи, цӏыхуу дыкъызэрытигъэуващи ӏэнэмэт. Пщэдей и пащхьэм дыщиувэжам де къыдэупщӏынущ, Сэ уэ цӏыхуу дунейм укъытезгъэуващи, цӏыху сыфэтым уиту дунейм утета? Цӏыхум хуэдэу упсэуа? Сэ уэ муслъымэныр, муслъымэнагъыр ӏэнэмэту къыуэстащи, уэ муслъымэну, бгъэпэжу, диныр бгъэпэжу дунейм утета? жиӏэурэ Аллаху Тэхьэлам дэхэр пщэдей и пащхьэм дыщиувэжам де дырихухьыну плъагъурэ? Тхьэуэ закъуэм мис нобэ дызэрызэпсалъэ, мис мы бзэр лъэпкъыбзэу къыдитащ, ӏэнэмэту къыдитащи, Тхьэуэ закъуэр и пащхьэм дыщиувэжам и деж къыдэупщӏыжынущ. Дэхэр лъэпкъыу дыкъигъэщӏащи, ди хабзэм теухуауэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, лъэпкъым тхуигъэфащэу къыдитахэм теухуауэ ӏэнэмэту Аллаху Тэхьэлам дэтхэнэ зырикӏ дриубыдылӏэнурэ къыдэупщӏыжынухэщ, къыдэупщӏыжынухэщ. Аращи, Тхьэуэ закъуэм къызэрыдэупщӏыжыну ӏуэхугъуэхэмкӏэрэ дримыукӏытэжу, ди щхьэр едмыхьэхыу, Тхьэуэ закъуэм жэуап езытыфын муслъымэн дэтхэнэ зырикӏ Тхьэуэ закъуэм дищӏыну солъэӏур, инша Аллах. Ара, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мис къурмэн жытӏа, хьэдж жытӏа, ӏэщырыӏ жытӏа, плъагъурэ, мис мыпхуэдэурэ гъатхэ жытӏа, гъатхэпэ жытӏа, гъэмахуэ жытӏурэ мис и курыкупсэм дыхэтщ, адэкӏэ щӏымахуэ жытӏурэ абыи дыхуокӏуэрикӏ, Аллаху Тэхьэлам мыхъумыщӏагъэхэм дыщихъумэну долъэӏур. мыхъумыщӏагъэхэм. Цӏыхуагъкӏэ, муслъымэнагъкӏэ, адыгагъкӏэ ди напэр зытедмыхыжу, зэрытхуэфэщэным хуэдэу мы дунейм дытетыну Тхьэуэ закъуэм дэтхэнэ зымикӏ насып тхуищӏыну долъэӏур. Аллаху Тэӏалам и нэфӏыр зыщыхуэн, муслъымэну, адыгэу, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, Дунейм емыхыжа зимыӏэ зыри дыщыӏэркъым. Псомикӏ ди дунейм ехыжахэм Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъу къахуищӏыну, ахърэт нэхур къаритыну долъэӏур. Я Аллахьу зи закъуэ! Ди дунейм ехыжахэрикӏ мы дунеягъэмкӏэрэ къыумыгъэхъуапсэ, къыумыгъэхъуапсэ. Тобэ ярэби, абыхэмикӏ нобэ пэжэ, дэхэр дызэрызэхэтыр мыгъуэ, дызэрызэхэтыр мыгъуэ моуэ зэ я нэгу щӏэкӏарэ ялъэгъуауэ щытауэ щытмэ, щытамэ, дэ ттеухуауэ ириукӏытэжынухэуи къыщӏэкӏынт, плъагъурэ. Аращикӏ, ахэр зымыгъэукӏытэжын Тхьэуэ закъуэм дэхэри дищӏыну солъэӏур. Аллаху Тэхьэлам. Я Аллахьу зи закъуэ! Цӏыхуу мы дунейм дыкъытебгъуващ, муслъымэну мы дунейм дыкъытебгъуващ, адыгэу мы дунейм дыкъытебгъуващи, я Аллахьу зи закъуэ, тфӏэмыкӏуэду уи пащхьэ дихьэжыну насып тхуэпщӏыну дынолъэӏур. Аллаху Тэхьэлам сыт хуэдэ мыхъумыщӏагъэмикӏ, сыт хуэдэ гӏэзабмикӏ дыщихъумэ. Аллаху Тэхьэлам къытхуэна ди гъащӏэр мащӏэми куэдмикӏ, блэкӏа ди гъащӏэм нэхърэ нэхъ дахэ тхуищӏыну Аллаху Тэхьэлам долъэӏур. Ара, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Цӏыхур щыцӏыхукӏэрэ пэжӏэ, зыгуэри тӏэщӏэкӏынкӏэри мэхъур. Аращи, ныщхьэбэрей ди нэтыным, ныщхьэбэрей ди уазым, ныщхьэбэрей ди уэршэрым тхуэмыфэщэн зыгуэрэ ди жьэ къыжьэдэкӏауэ щыту щытмэ, къыдэдэӏуа, къыдэдэӏуэнухэм дэтхэнэ зымикӏ, псомикӏ зырызыххэу къысхуэвгъэгъуну сыныволъэӏур. Аллаху Тэхьэлам фӏы къыфхуищӏэхэ, фи щхьэкӏэ, фи унагъуэкӏэ, фи адэ-анэхэмкӏэрэ, фыкъызыхэкӏа лъэпкъхэмкӏэрэ, фи ӏыхьлы благъэ, фи гъунэгъухэмкӏэрэ, фи хъуреягъкӏэ щыӏэ псомкӏи Аллаху Тэхьэлам фӏым фыхуишэну, фӏы къыфхуищӏэну солъэӏур. Ара, нэхулъэфӏ узыншэ Аллаху Тэхьэлам фыкъригъэкӏхэ, лэжьыгъэ дахэкӏэ, ӏуэхугъуэ дахэкӏэ зыхуэзэн Тхьэуэ закъуэм дищӏыну солъэӏур. Сэламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ бэрэкату. Узыншэу фыщытхэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ.